mi lalamet ya maabig tan mailalon kabwasan ed sikayon amin ya agagi mi ra, kakaaro mi ra, ya walan manbabantay natan ed nanduruman iglesia tan kaabungan na saray Adventist Church ed nanduruman pasen na say Pangasinense speaking area na say mision tayo. Pisalamatan tayo so Dios ya Katawan ta abayag ya panaon, Pastor Tirso, ya sayan programa ya nigapo mi nen Pastor Rosler nen saman, tinmonda lapud pandemic. Natan et wadia so sayan pankanawnawa, pisalamatan tayo so Dios ta walay akeran Pangasinense et sinmabi si Pastor Tirso ta piano mamaliw kon kapartner ed sayan programa tayo. Katon pisalamatan tayo so Dios, tan ipikasi yo kami, kakaaro, ya sayan programa et mampatuloy. Sikatayo so misasalamat ed amin ya bindisyon na Dios ed saray nanduruman talitalin agawa ed say limalabas iran panaon. Pero bago tayo mampatuloy, et labay kon ipakabat ed sikayo so matarakin kaiba tayo natan. Sikara so kasalukuyan ya kian ya district pastor. Anton distrito lamay kulan yo, Pastor? Wala ak ed Western Pangasinan A distrito ed sayan mision tayo. Pigaran church so egnaan yo, Pastor, ay? Dati wala ya anem mi ra, et natan ed grasya na Dios, nanmaliw la ya pitora. Saratan ya atan ya distrito, saray baley to tan? Sual, Alaminos, Burgos, Dasol tan Infanta. Okay, so sama. Siak met, agagi, et aka-assign ak natan ed aliwa lan Pangasinan. Aka-assign ak natan diman ed Tarlac la, Eastern Tarlac District. Et labay min lugayan so saray kakaaro mi ra, datin distrito nanlapuan ko. Et antis tayon mampatuloy, agagi, kakaaro, sikatayo pay ontuek ed pikakasi, ta pian kerewen tayo so panangidalan lalamet na say Masanton Espiritu ed sayan panaral tayo. Ontuek tayod pikakasi. Maaro min Dios, sankatagean min Ama, ed sayan oras, baleg so liket mi tan pisasalamat mi lapud ed panaon, andukey a panaon ya sayan programa et medyo tinmonda lapud say pandemic ya linmabas, et inyabuloy yo ya nigapo mi lalamet so saya ya Pangasinense version na say lesson review ed panamegley na panangidalan na Masanton Espiritu tan say kiwawalan nen Pastor Tirso Valerio ya sikato so kaiba mi natan. Et ipikasi ko, O Dios, ya idalan yo kami komun ed sarayan daakan a bindisyon na katuaan ya labay yon nakabatan mi, ta pian ontan et walan tuloy ya onsekder so pananisia na balang sakey. Bindisyonan yo so saray ondedengel, tan bindisyonan yo kami, idalan yo kami ed sayan pantotongtong mi, saya so kerewen kod ngaran nen Jesus. Amen. Amen. Okay, Pastor Tirso, say kuan tayo, nayarin onman la so itawag ed sika, ta mas sanay ak ed onman, ed samay Tirso, odino mas labay ko may Pastor Tirso kaysa samay Pastor Valerio. No antoy labay yon kian? Ed saraman ya dua, okay labat may Pastor Tirso, ah. Tawagen mo ak ed samay komportable ka ya kini, ya pananawag. Aya si Pastor Tirso kasi, agagi, dimad samay early part na ministry, diman nakaka-assign ed church da, katon Kuya Tirso so talagan tawag kod sikara. Katon medyo nanailang ak ta aman so pamilyar ya tawag. Pero lapud wadia tayo natan, et sikara et akapawil la ya manlilingkor ed say church tayo natan, diad mission tayo, et pisalamatan tayo si Pastor Tirso ya kaiba tayo natan. Agagi tan kakaaro, wala so balon lesson tila natan ya linmabas. Anggaman tonton ag tayo nigapo so samay first Sabbath, et sayan lesson tayo kasi, Pastor Tirso, et kian eh, apauloan na say inkaplag. Awa? So, aralen tayo dia, agagi. So, gapuan no akin onya so sitwasyon tayo natan. Et say lesson tayo, agagi, nan imbeneg, say inaral tayo et creation, say impanmalsa na Dios ya Katawan. Et wala so baleg ya koneksyon to tan natan, ta say lesson tayo natan, Pastor Tirso, et say titulo to et Say Inkaplag. Say Inkaplag. Aman la mismo so samay title na samay taloran bulan ya panaral tayo, awa? Oo. Et antayo, agagi, say unaan ya duaran kapitulo na say libro na Genesis, Pastor Tirso, et anta tayon amin ya saya et istorya na say impamalsa na Dios ya Katawan. Natan, no nengnengen tayo so samay panamalsa na Dios ya Katawan, lanang ya walay singano ompapaway ya evaluation to ya nagagawa every time ya sikato et mamalsa. et saramay creation days, individual days, et say ibabaga to et maabig so samay pinalsa to. Pero samay final ya evaluation to, Pastor Tirso, et say salita na Dios et agaylay abig. Awa? Nen sinamarize to la so samay ginawa tod samay sakey simba, et say kuanto, agaylay abig. Okay, natan, say plano na Dios ya Katawan, agagi, parad say too, talagan maabig lambengat. Natan, diad Genesis 2:16 to 17, anta tayon amin so istorya, agagi, na sayay aaralen tayo natan. Amalsa so Dios na sakey a masanting ya lugar parad sikara, say Hardin na Eden. Pero angipasen so Dios ya Katawan, Pastor Tirso, na samay kiew ya ibabawal tod sikara ya asinggeran da, la kanen da. Katon nan-warning so Dios ya Katawan ya ag da asinggeran, ag da kakanen, ta mamaliw ya peligro o nayarin nawalaan ira na baleg ya problema. Say kuantod manlanti, ompatey ira, awa. So, aya et warning na Dios ya Katawan ed sarayan sanasawa nen pinalsa to. Natan, ayan kiew, Pastor Tirso, et tatawagen dan English ya tree of knowledge of good and evil. Kiew ya pakaamtaan na say maong tan maoges. Antayo, agagi, aliwan actually maoges so sayan kiew, Pastor Tirso. Ta say Dios kasi, labay ton naamtaan tayo, nakabatan tayo so maong tan maoges. Pero say labay ton naaralen tayo, et amay maong lambengat. Ag tayo komon naaapektuhan o nakukurap na samay bad, amay maoges. Katon say labay na Dios ya Katawan, amay maong labat komon so aralen tayo, so nakabatan tayo. Pero saman so agawa, agagi, anta tayo so agawa, nangkamali ra, awa, nankasalanan ira. Natan, amay bad news, agagi, ya nen sikara et nankasalanan, say good news, warman so kiew ya ibabawal na Dios ed sikara, ta pian nanengneng na Dios ya sikara et maonor ed sikato, insan kian nakabatan da so maong lambengat. Natan, ayan sanasawa, anta tayon amin ya sinmumlang ira, nankasalanan ira. Natan, onung ed say aaralen tayo ay, say resulta to man, Pastor Tirso, et pinapaway ira na Dios diman ed garden. Awa? Pinaekal da ra diad garden, Pastor Tirso, agaylay dakep na bilay dad man. Awa? Tua tan. Ag ira maniirap, ag ira, talagan, ag da anta actually so salitan irap, ta inawan amin so warman. Pero abalang man ed sikara, onung ed Genesis 3:24. Diad Genesis 3:22 met, say kuantod man et amay access da, amay, anto nayari tayon salitad access, amay pankanawnawa da komon ya nawalaan na say eternal life, amay bilay ya andi-anggaan, ya sikara so makasalanan et abalang, ta pinmaway ira ed samay Garden of Eden ya warman so saman ya kiew na say bilay. Natan, onung ed say panaaral tayo, lapud saman, nanmaliw ya hopeless. Anggapoy ilalo, Pastor Tirso, na samay sitwasyon da. Pero say Dios ya Katawan et angiter ed sikara na baleg ya ilalo ya sikato tan so aralen tayo, Pastor Tirso. Amay abalang, labay na Dios ya ompaway ira ed samay sitwasyon ya hopeless, anggapoy ilalo, awa? Ta aman so labay na Dios ya iter ed sikara. Anggaman ontan ton nankasalanan la ra, say labay na Dios, ipaway to rad saman ya sitwasyon. Et siatan, agagi, so aralen tayo natan. Amay no panon iran ompaway diman so plano na Dios ya Katawan. Et antis to tan ya natalusan tayo, agagi, kaukolan ya naamtaan ti met no antoy agawa, akin nipasen ira ed samay sitwasyon ya anggapoy ilalon balot parad sikara. Katon, Pastor Tirso, anto ta so agawa, akin sayan may masanting ya bilay da, abalang ed sikara natan, anggapo lay ilalod sikara natan, akin? Antoy agawa? Agagi, mangilugay ak ni ed sikayo, masantos ya kabuasan ed sikayon amin, agagi. Et onung ed sayay leksyon ya sikato so aaralen tayo natan, et imbaga na Dios ya si Adan tan si Eva et ag ira nayari ya, anto, mansian. Natan ka, saya si Eva et anto, sikato so sinmian ed samay asawa to. Okay. Et onung ed say Masanton Sulat, ibabaga to ya, say oleg et sikato so masyado ya masilib. Ibagabay ton ibaga, marunong so samay oleg. Et Say Diablo, inusar to iman ya oleg. Aliwa labat ya sikato so masilib no ag ingen, sikato so sankarakapan ed amin ya pinalsa. Onung ed say ibabaga na say spirit of prophecy. Natan ka, onya so nanengneng ko dia, agagi. Okay. Ed pantukso na say kabusol, gagamiten ton amin so saramay mararakep. Okay. Marakep ta dia punto, Pastor Tirso. Gagamiten ton amin iramay mararakep. Ta pian ontan, anto, naala to so samay atensyon tayo. Singa samay ginawa to kinen Eva. Nen si Eva et sikato so manaakar ya bukbukor to, et pian ontan et naala toy atensyon to, et inusar to so samay oleg, tan samay oleg et sikato so, anto, nansalita, tan sikara so wala ya nantongtong. Et diman nikelawan ya si Eva, Pastor. Akin? Lapud ta say oleg et aga mansasalita, balet ed saman ya bekta, sikato so nansalita. Nansalita, on. On. Et impansalita to, wala ya tinepet to ed kinen Eva no tua-tua ya imbaga na Dios ya no mangan ira ed samay bunga na samay kiew na pakaamtaan na maong tan maoges, et anto, ompatey ira. Oh. Et wala ya kinlaro na samay oleg no tua-tua ya imbaga iman na Dios. Et natan ka, say kuanen Eva, imbaga iman na Dios ya no sikami so mangan, et sikami ompatey. Natan ka, et nen agawa ya sikara so may ontutuloy ed samay pantotongtong da. Say oleg et aliwa labat la ya may kinlaro to no ag ingen, inusar to met so samay salita na Dios. On. Pian to, manisia si Eva ed samay ibabaga to. Oh, inusar to met so samay imbaga na Dios. Balet angiter na samay komentaryo so samay oleg ya kuanto, "Ag kayo ompatey." Ompatey. Aman. Katon diman agawa so samay ompisa ya aya si Eva et anto, atukso na samay oleg ya inusar na say kabusol. Okay. Pastor Tirso, nengneng tayo, agagi, no panon ya ginmapo. Balibali so samay sitwasyon da, marakep so kulaan dan pasen, diman ed Garden of Eden, napnapnoy ilalo, Pastor Tirso, so samay sitwasyon da. Pero nen nankasalanan ira, say kuanto dia et, si Eva et anisiad samay oleg. Kaysan samay salitay Dios, anisiay Eva nen samay imbaga na Dios ya Katawan eh. Katon naplag irad kasalanan, katon kinan to man ya kiew, ta mas anisiaan to la natan so samay oleg, ta si Satanas, labay ko may imbagam, Pastor Tirso, ya kin eh. Abitla yo ya, si Satanas usaren ton amin so saray mararakep ya bengatla, ta piano say na-attract tayo ed saratan. Aman so strategy ya inusar nen Satanas ed kinen Eva. Tuatan. Natan, pibasa yo pa, Pastor Tirso, so samay memory text tayo, yan, ya sikato so nanlapuan to ray imbabaga yo nen iman. Okay. Kuanto diad Genesis 3, bersikulo 15. 15. Kuanto diay, "Tan mangyan ak na gulaan ed sika tan say bii, tan gulaan ed saray ilalak mo tan ilalak to. Sikato sugaten to so olom, et sika sugaten mo so mokor to." Oh, satan so agawa, sikato tan may didiskasen yo nen iman. On. Okay, nagawa tan. Natan, et samay imbabaga nen Pastor Tirso nen iman, agagi, samay first part ya statement da, say kuanda, amay, no akin abalang so too ed samay baleg ya ilalo lapud samay insumlang da. Natan, Pastor Tirso, anto kasi so samay kien, amay detalye na samay, no anto ra may naaral tayo ed samay conversation da, may impantongtong dan dua, nen, actually, si Adan ta, si Eva tan si Satanas labat so mantotongtong dia, doon ano, On. Anto so samay naaral tayo ed samay conversation, amay oras ya sikara so talagan mantotongtong? Okay. Gabay ko ya ipaamta ed sikayo, agagi, ya diad say pangaasol tayo na katuaan nipaakar say inkaplag nen Adan tan si Eva, et wala so talora ya imparongtal na samay oleg, odino si Satanas et impangusar to ed samay oleg. Ya no iner, diman et aya si Eva et atangguyor. Okay? Onaan, say kuanto diman ay kini, "Ag ka ompatey." Gabay ton ibaga et sika ya pinalsa na Dios ya too et anto, sika so immortal, anggapoy ipapatey ed sika. Aman so primero. Okay? Tan ontan met, kumadwa ya imbaga to, okay, say Dios, ipapanengneng to labat la ed sika so amin ya mararakep. Balet diad beneg to tan, wala so sankarakepan ni yan naamtaan mo no anto may maoges. Okay? Onung ed saman pagano nen Pastor Manlungat, et gabay na Dios ya say ipaamta to labat ed sikatayo, saramay kamaungan. Maong. Balet saya si Satanas, wala ya ipipresenta to, ya wala met manaya so samay maoges ya nakaukolan ya amtaen met kono na too, pian ontan et naamtaan to so samay, odino naala to so samay kumatlo ya imbaga na say oleg. Anggapoy arum no ag ingen manmaliw ka a singa Dios. Wala man so talora, agagi, anto, onaan, ag ka ompatey. Gabay ton ibaga, immortal so samay too. Kumadwa, et anto, nakaukolan met manaya ya naamtaan tayo no anto ra ramay maoges. So ibabaga nen Satanas. Oh, so ibabaga nen Satanas. Pian ontan, et anto, naaruman so samay kakabatan. Tan kumatlo, manmaliw ka a singa Dios. Dios. Gabay ton ibaga ed anto, ag mo la nakaukolan so Dios, ag mo la nakaukolan ya mandipindi ka ed Dios, ag mo la nakaukolan ya anto, sika et anto, idalan ka na Dios, no ag ingen sika ya bukor, nagawaan mo so samay gabay mo ya anggapo so Dios ya kaibam. Et ontan, manmaliw ka ya mas atagtagey ni ed samay inkapalsam. Okay, Pastor Tirso, salamat. So, saman ya ibabaga to, Pastor Tirso, ya labay nen Satanas ya singano iseksek ed kanunotan nen Eva. Aya actually so kanunotan to eh, bago nankasalanan, nan-start so gera. Anta tayo met amin so background to, agagi, wa? Atan lay kanunotan to nen saman ni. Ya ag to kaukolan so Dios. Katon labay to lantin pantayan so anak, di ba? Katon, sikato met so iseseksek tod nunot na too natan. Katon aya si Eva ay et naplag ed kasalanan, natan say konklusion ya labay ton ibagad sikara et ag tayo la kaukolan so Dios. Tua tan. Oh, anggapoy Dios, basta sikatayo labat so mambilay, sikatayo so mangkontrol ed bilay tayo, atan so iiyan tod nunot tayo. Awa? Natan diad onor ya parte na sayay panaral tayo, Pastor Tirso, et kien, anta tayon amin ya say resulta na samay agawa, disobedience. Insumlang. Awa? Oo. Say akin agawa man, say kuan na Dios ya Katawan, "Mambilay kayo dia, walay bawal ya kiew, onya so nagawad sikayo, ompatey kayo." Imbaga na Dios ya Katawan, antoy mamaliw ya resulta na samay aksyon da. No bilbilang, amin ya gawaen da, walay resulta to. Anta da la man. Antis ya nankasalanan ira, imbaga la na Dios ya Katawan man. Pero mas pinili da nin sinsia so mankasalanan tan sinmumlang. Natan, Pastor Tirso, antoy resulta natan na samay insumlang da? Okay. Bukod ed samay kina, ta say kuan tayo na naman, may insumlang da, say resulta to man, abalang so ilalod sikara. Pero specifically, anto so saramay iba ilalo ya abalang ed sikara, anto ra may talagan atalitali da nen sikara lat naplag ed kasalanan? Okay, marakep ya tepet itan, Pastor. Say ibabaga na say leksyon tayo, agagi, nanto, nen sikara so aga inmonor, tan si Eva et angala na samay bunga na samay kiew ya ibabaga na Dios ya ag da nayari ya mangala tan kanen, et sikara so nankasalanan, et samay bunga na saman a impankasalanan da, odino samay ag da inyonor ed Dios. Onaan, anengneng da ya sikara et labus lakseb ira. Kumadwa, nanmaliw ya sikara so nababaingan ed Dios. Tan kumatlo, tan saya man so samay resulta na samay impankasalanan da, amamay ibabaga tayo ya say kuan na say Biblia ed anto, say Dios et wala ya inayew to so say dalin. Insumpa to. Insumpa to, ha? Oh, so samay dalin. Ya say kuanto, ed panamegley na say linget mo, diman ka mangan. Okay. Una, gabay ko ya ipaliwawa so sararay agagi. Anengneng nen Adan tan si Eva ya sikara so lakseb. Anggapo so samay kawes da. Katon anto so ginawa da? Sikara so samay nandait na samay bolong na higos. Pian sikato so anto? Sikato so isulong da, pian nasakuban iman so samay inkalakseb da. Et manmaliw ya ag ira ambaing. Ambaing. Natan ka, nen wala ya sikato so samay agew la ya samay bolong et nayarin onmaga. Et anto, nanengneng nin siansia so samay, anto, inkalakseb da. Katon, nen amay say Dios et tinawag to ra, say kuanda, "Sikami so, anto, nababaingan." Nababaingan. Natan ka, nanengneng tayo dia ya say too, ginawaan to so samay, anto, solusyon so samay problema to. Okay. Balet saman ya solusyon et anto, wala ya temporary labat la. Aga na aliwan magnayon. Katon natan ka, say ginawa na Dios et anto, wala ya sikato so amatey na ayep, tan samay katat na saman a ayep et anto, wala ya insulong to. Ya sikato man so permanente ya solusyon na say too ed insumlang to. Permanente, say too nanggawa na samay solusyon, balet anto, aliwan permanente. Balet samay solusyon ya ginawa na Dios et anto, permanente. Okay. Ya satan et anto, wala ya pinali ya ginawa na Dios diman ed krus na Kalbaryo. Permanente iman ya solusyon na samay impankasalanan nen Adan tan si Eva. Balet aga asumpal diman, agagi. Aga asolusyonan na tampol. Akin? Lapud ta say kuan na Dios et wala ya insumpa to so samay dalin, et saman ilaman so samay bunga na samay kasalanan. Tan wala ya gabay na Dios ya anto, ipaamta ed too so samay belat na kasalanan, samay belat na samay ag da inyonor ed Dios. Imagine, nen sikara so wadman ed Hardin na Eden et anto, ag ira nanairapan ed pangan da. Natan ka, nen sikara so nankasalanan, nakaukolan ya onterter so samay linget nen Adan, pian mangan ira nen Eva. Okay? Kumadwa, mas ambelat man so samay anengneng ko ya imbaga na Dios ya nagawa ed kinen Eva. Ya dia ed panlukon angga ed pananak to, ed sikato so nairapan. Nairapan. Manirap. Okay? Katon no nanengneng tayo so saray bibii natan ya sikara so manaanak ed anto, singa da ipupusta so samay bilay da. Bilay da ed pananak da, lapud ta saya sikato so bunga na samay kasalanan ya ginawa da. Ipapanengneng na Dios idiay, tan aliwa la ipapanengneng no ag ingen, ipapamotektek to ed too ya balang kasalanan ya gagawaen tayo, wala so say resulta to, tan sayay resulta to et anto, ambelat ya tuloy. Okay. Et naanengneng tayo dia, agagi, so sayay resulta na say ginawa nen Adan. Et natan, walay ipapanunot na Dios ed sikatayo ya no si Adan et sikato so aga inmonor, et awalaan tayo met komon na samay leksion ya natan nakaukolan ya sikatayo so ononor tan ontombok ed Dios. Pastor. Okay. Pastor Tirso, agaylay dakep no samay ken. So, anengneng tayo, agagi. So, say diad aaralen tayo, anengneng tayo no antoy getma na Dios parad too ya maong amin ya marakep parad sikatayo komon so labay na Dios ya Katawan. Anengneng tayo no panon ya nankasalanan so too. Tan anengneng ti met, naaral tayo no panon ya, no anto so namaliw ya resulta na satan ya impankasalanan da. Pero say labay kon ikin tayo diay, agagi, ta wala ti lad onor ya minuto na say panaaral tayo ay, wala ti lad last part na say panaaral tayo ay. Say labay kon, say agusgustoan ko, Pastor Tirso, say panaaral tayo ay. Oo. Say Dios so onaan ya manggagawa na say aksyon, ta piano ipanengneng to so panangaro tod too. Ta piano ilaban to so too. Unaan, sikato so amalsa. Angalay, sikato so nantrabaho, ta pian napalsa to so too. No nankasalanan so too, manaamet so too lapud ambaing. Pero say Dios so nananap ed sikara. Awa? Insan nen naplag la rad samay probleman aman, ya abalang la so ilalod sikara, say Dios la lamet so nanggawa na say pulaing aksyon no panon ya nasakuban so samay kababaingan da. Et satan may amatey na say ayep. Ay, aman ya talitali, agagi, manaya, et kidman, singano propesiya la man, Pastor Tirso. Oh, no. Ya say solusyon na kasalanan, ta pian nasolusyonan so kasalanan na too, ta pian nilaban so too, kaukolan ya walay ompatey. Katon amatey so Dios ya Katawan na say ayep. Aman manaya, Pastor Tirso, et mangituturo ed gawaen na samay Anak na Dios naani. Tua tan. Samay permanente ya pangipawil na Dios ya Katawan ed samay bilay ya abalang ed say sakey a too. Katon, ed sayan pankanawnawa, agagi, nanengneng tayo no panon so panangaro na Dios ed sikatayo. Aliwan sikatayo so onaarawi ed Dios ya Katawan. Andi, aliwan say Dios so onaarawid sikatayo no mankakasalanan tayo. Sikatayo so onaarawi ed Dios na sakey kutdang ed balang kasalanan ya gagawaen tayo. Pero say Dios ya Katawan, pilit to tayon aagwaten, pilit to tayon gagawaten, ta pian ag tayo tuloy ya onarawi ed sikato. Sige, Pastor Tirso, so last statement yo para say panaaral tayo, ya labay yon aga nalingwanan na saray agagi tayo. Wala ya kuanto diad sayay leksyon tayo, anengneng ko, tan nipanunot ed siak so samay imbaga nen Pablo, ya kuanto, "Siopaman ya wala ed kinen Cristo, sikara so, anto, balo ya pinalsa." Pinalsa. Okay. Ed sayay impakagawa tayo, odino pakakagawa tayo na say kasalanan, wala ya niaarawi tayo ed kinen Cristo. Natan ka, onung ed samay imbaga mo, Pastor, ya anto, say Dios, onaasingger itan, pian ontan agwaten to tayo. Et no sikatayo so paagwat ed kinen Cristo, say kuanto, balo tayo ya pinalsa. No diman ya sikatayo so atumba, say Dios impaalagey to tayo. Ag to ti labat la impaalagey no ag ingen ginawa to tayo ya balo ya pinalsa. Ya sayan balo ya pinalsa, no si Adan et sikato so ompatey, ayan balon pinalsa ag la ompatey. No si Adan tan si Eva sikara so nanirap ed sayan balo ya pinalsa, et anto, ag la ra manirap. No si Adan tan si Eva et sikara so apalayas diman ed marakep ya panaayaman da, say Dios ed samay impangawat tayo ed sikato, et anto, ipawil to tayo diman ed Hardin na Eden, ya no iner pinalayas si Adan tan si Eva. Agay lay dakep, Pastor Tirso, awa? Oo. Nanengneng tayo, agagi, so panangaro na Dios ya Katawan. Anggapon balot so nayarin mangipolisay na panangaro na Dios ed sikatayo. Tua tan. Anggad samay inter to so maibugbugtong ton anak lapud panangaro. Katon, agagi, ed sayan kabuasan, labay tayon pisalamatan si Pastor Tirso, ed say, sikara so nakaiba tayo, agagi, ed sayay panaral tayo ed sayan buon quarter. Ampano, anggad Disyembre la ya, Pastor, ta singano sikata labat la so nakekera, o wala ni ray arum, pero mga balo ran mga pastor, Pastor, awa, katon, salamat, Pastor Tirso, ed say presensya yo. Agagi, kakaaro mi ra, labay min ipasabid sikayo ed sayan kabuasan ya say Dios maaron lawas ed sikatayo. Ginawa na Dios ya amin, ta piano anggaman ontan ton say too et abalang la so ilalo, impawil na Dios ya Katawan so saman ya ilalo lapud kinen Cristo. Awa? Katon panilaloan tayo tan, agagi, mansiansia tayo, daas pananisia tayo, ya say Dios et maarod sikatayo tan ag to tayo polian. Masantos ya agew ed sikayon amin. God bless. Kerewen tayo sirin, agagi, so closing prayer tayo ya idalan nen Pastor Tirso. Sikatayo so ontuek ed pikakasi. Bindito tan maaro ya Dios, Ama mi ya wala kad tawen. Diad sayan bekta, sikayo so pisalamatan mi, lapud wala ya impakaasol mi la lamet na saray katwaan ed say masanton salita yo. Misalamat kami ta ed saray nagagawa mi ra ya kasalanan, et wala ya sikayo so onaasingger ed sikami, pian ontan et ilaban kami ed say kasalanan tan bunga na say kasalanan, tan atan et agawa ed panamegley nen Katawan mi ya si Jesu-Cristo. Balbaleg ya salamat, Maron Dios. Tan ontan met, initdan yo kami na baleg ya ilalo, anggapoy arum no ag say satay pangipawil yo lalamet ed sikami ed samay indengan yo. Tan ontan met ed pangekal yo ed sikami so samay bunga na kasalanan no ag ingen say ipapatey, say irap, say gonigon, tan arum ni ra. Anengneng mi, Maron Dios, ya sikayo so Dios ya napno na panangaro, panangabagey, tan panangasi ed sikami. Katon ed sayan bekta, gabay mi ya sikayo, ay sikami so onasingger lalamet ed sikayo bilang Dios mi tan Manangilaban mi, tan gabay mi so paidalan ed sikayo, ta pian ontan nagawa mi so say linawa yo. Tan sikami so onaarap ed satay baleg ya promisa yo, ya sikayo so ompawil lalamet, pian ontan et alen yo kami ed ditan ed mangatatawen ya ayaman, ya no iner ditan so panayaman na saramay angawat ed sikayo, tan nansiansia ya ontotombuk ed sikayo. Pirdona yo kami saray kasalanan mi. Araraya so kerewen mi lapud kinerew mi ed sankablian ya ngaran nen Katawan mi a si Jesus. Amen.